Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pagi ini kita berada di depan loket Malala. Dari kejauhan terlihat bus NPM. NPM V80. Bus Yoanda Prima. Tujuan Bukit Tinggi, Palembang. NPM V25. Malala Senopati. Malala E02 Senopati. Ketemu bis mania di sini. Itu langsung nomor WA ya. Bisa COD atau apa biasanya pemesanannya? Atau langsung loket ya?
pantengin di media sosial untuk Bukit Tinggi, Palala video official gitu. Oke, terima kasih, semoga tetap sukses buat Bukit Tinggi. Palala E02 siap berangkat. Sekian hunting kali ini dari depan pool Palala dan Eva Star. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.